Bawo, en sefa şima bena cayê de dûrî. Virêndîye jû vîdeo de kilmek bimisnî şima. Pey jo pira pira ma yeme mesela ser. Nika îta sîndorê wertê Çînî û Hindîstanî yo. Aw cor verqetê kohanê Hîmalaya der o, herhalde uca ro. Hurdmîna dewletî nê sîndorî ser o têsare nêkenê. Her dewlete cad kena ke sîndorê xo tayîna avê berone. A dewleta bîne qebul nêkena, satê fê wertê nîna de pêrodayîş kuno kar. Hela vajê şima nê honde hardî se kenê? Say ke hardê şima şenik o. Ha vajê, ha vajê, tew. Neyse. Feqet nê jû çî ser o nîna kerdo têsare. Nîna hurdmîna heta kî qebul kerdo ke wa eskerê hurdmîna dewleta destî kî nê sîndorî de wa sîlay çînê benê. Çike îta dûrî yo, serê ko yo, to ya da ke meşte bîro wertê eskera de tufaqê çîyê vêja, eskera na jûbîn ra hurdmîna heta, îşê to çin o safî ke. Gerê hurdmîna dewlet nafa şer kuyenê, mesela bena girane, seba naye ra kî nîna vato ke wa eskeranê ma dest de sîlayî çînê benê, goşê ma fireqet benê. Ema feqet îta serê ko yo, esker tawa tip û tal vindeno, sat defê eskerî hurdmîna, eskerê hurdmîna heta xo oncenê rê jûbînî, êrîşê jûbîn kenê. Pêrodayîş vejîno. Pêrodayîş vejîno, feqet hurdmîna heta destek sîlayî çînê, feqîranê mi se bikerê, zê ma kenê. Ebe wişîra danê jûbîn û kemera erzenê jûbînî. Qayêno şima vîrî. Ma kî dewe de gegane dênê pêro, hêgay ser o, awe ser o, wenca ser o, mal dewar ser o, ma kî zaf dênê pêro. Axirî ma dest de onca huy û zengene bî. Ma ebe huy û zengena kewtê rê jûbînî. Nê feqîranê mi dest de ê kî çînê. Nika na mesela qey eceba şima zanê? Nê hurdmîna dewletî, dewletê nukleer ê. Yanî hem Çînî dest de, hem Çînî dest de, hemî kî Hindîstanî dest de sîlahê nukleerî estê. Hurdmîna dewlet, dewletê nukleer ê. Eskeranê dîna de tînya dana, eskerê be wişîra danê jûbîn û kemera erzenê jûbînî. Zê dewanê ma. Heqo, heqo, heqo. Na dinya çiqa bîye cayê de eceb ya.